Yerilmo, aystok. Hop, nege biz qondum? Assalomu alaykum, Farahat joldosu Ayvaga. Qalay jaqsizlar? Jaqsi, jaqsi, alaykum assalom, qalay? Aha, men sizning ixlos bentingiz edimda, hamma qo'shiqlaringizni eshitaman. Kichigirim bir vayn suratim, Jora ekam sizning fanatingiz edikda, az chiqqanda Joramni ko'zincha. Assalomu alaykum, Asataga taza vayn qachon chiqarasiz, aytingda? Hop. Qo'y, yatdi. Ага бир жерде қаңыз не болды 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 айтаман айтасың айтаман айтаман не деп айтасың қане Ассалаумалейкум Асат таза байын қашан шығады деймін ба аға де аға Асат аға Асат аға не рахмет аға Ассалаумалейкум Асат аға таза байын қашан шығады уалейкум шығады ғой жақында Асат Асат ана параға жолдасып алғанбыз ба кім ол қадым қосықшыны айдын танымай ма ондайда не қыл деді ол таза байын қашан шығарасаң деймін ба everybody get up